Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan season 2 khou riulou de re. Asai tuang episode hei mpeyna kha special sw e kalam thu aniu tuang panty khou role mpeyna daina naina bammei, khatni aniu rui chakhwang champouh swna bammei, nzian kung kadanna bammei, asai pui tuang tingmik swna bam khou reymei khou pui nunc kaguayna ta Happy Mother's Day tuang wish kumna tiilou nimei tuang the. Pui gaymei khat rui makuat maruailoumei khou successful stories azuh naina bam e. Mi tuang stories tei asai hei pui nunc rui kalumlouna bammei, tat gutlouna bammei hei nsana tat mak ge twmei ta lianmei testimony khat swna meic kaguayna khang Doctor Pouzianlung Gangmei, MD, Tau Tau District Hospital, Tamenglong khou medical officer swna phungc bam e khatni specialize in internal medicines. Meic kaguayna khang Doctor Pouzian ta present swloumei tuang e. Mpeyna kha thuanc ku the Doctor Pouzian na ni mi tuang kaganv gaymei rey patlouna ni interaction khang nuhloumei khang ta thuanc ku e. Kumna Voices Unveiled khou khatni special episode swna Mother's Day tuang episode khou nang ta ni kumna riuloumei tuang the. Kumna nai tuang interaction kahouhmei swna nang tuang self introduction kasa kum tiilou po. Hi, Guikhan. Thanks for having me. It's my pleasure. Hello, everyone. Zanc rui Pouzianlung Gangmei, Pouzian na thai kau now e. Pu zanc rui Lungnimmang, pui zanc rui Ruina, aram Chuluanmei e. Atuang profession rui medical doctor e, kumna tei currently District Hospital Tamenglong khou medical officer swna posting tana taanc bam e. Mpeyna kha thuanc ku e, self introduction kumna tiilou kan the. Tau hei doctors khat swna, tau thu medical officer khat swna kummei prestigious sw kanmei khatni mansei guay rui chakhwang swloumei tuang profession khou gutlouna bammei khang ta at this very young age na ni kumna salou ni e, mi khang ta congratulates ni kumna salou nimei tuang the. Kumna nai tuang tatkeimei swna kabangbi twn kumna kasa salou da pu, bui ganv ruina hei tuang line khou hei health khou hei kumna nang tuang interest ta alau khou rui nai thau kan tuang ni, ramhmei ta bui ganv ta rui decisions lana kum ta gu kan cho twmei ta kasa salou po. Class 12 nganv ho just atau maguayna ni average. Kumna ai ni ka school kumei ta atuang hei aim particular subject khou ramhmei ta particular profession khou mak e. Class 12 luai damei tang ta puilau rui ni, hei puilau chun na sa e, sau kau tiilou ni e ni kamei ruina coaching louna form ni laalou he, exam thou dammei ganv ni kamei ruina fill up swlouna ni. Kum thona Ravguangc tuang purpose khou ni ni, profession ta kumna khat medical profession khou kumna gunmei tuang. Mpeyna kha thuanc ku the kumna kahouh kanmei ta ni kumna salou kan the. Mi khou hei exam ta form fill up swlou rui mak kumna tha patlou kan the interaction. Mi kiktin kha deeper swmei tu khou kalam thu health sector khou doctor sw nimei, nurses sw nimei azuh aspiring swmei mpeyna kha nai e, kummei ki NEET prepare sw khou rui ramh thei clear sw ngam mak khou ruina kumna stuck sw bammei azuh ni naina kum zau rui nang tuang ta kumna class 12 luai ramh tha tuang ni coaching la tuang ni ta preparation sw kam ta tina kha salou po. Ai class 12 luaina ta khat COMET khou ni coaching laalou e, laalouna kum hei tu ra thau panmei tuang he. Kum twna JNIMS khou MBBS rui kum chamlou de re. Class 10, 12 khou preparation khat sin mak ge de. Okay. The first attempt khou kumna pat tuang hina ni. Mi hei gay hakmei khatni challenging sw hakmei. Kumna mpeyna kha thuanc ku the, kummei tha mathangc kai tatmei swna tau aniu tha patna MBBS hei tingkum kai si ni three, five tu da, five and a half tu da. Total ni internship ta poi ta six, 5.5 years ni. Tingkum hei sang simei tuang tingkum hei ni niu profession khat khou students sw bam tuang ni na ci, niu pamei kasa khou kumna taanv tini ni taanv dana ni bam nu hina ni 3 years graduation lui ra ra kan tim ho. Kummei tuang journey khou ta medicines chammei doctors nunc hei thiu nammei taanv ho ramh khe na ni. Kum zarna nang tuang struggle kasa ramh ge tha nang tuang MBBS journey ta ni kasa kum share lou po. Khang a ai share sw mak khe ni. Tei doctor sw bam mak guay khang kumna share swmei de. Coat piu bammei ni, white coat, apron piu bammei ta how ma how guay hak na ni ki kathai khou ho. So many struggles. Emotionally, nang physically ni, mentally, ram guayna nang sacrifice swmei ta he. Sleepless night, exam ma continuously exam thou puni ni. Kummei tuang nai tim ho nang ai ni kum struggle sw ran ha guang de. MBBS exam khou ta ni, som ki MBBS tuang yearly exam first year khou kahowna exam luaimei nganv, som ki pass sw makmei nganv ni, tei swm ta kum struggle sw guang de. MBBS luaimei hei ni kalang kha ho de hina ni kum taw taanv bammei ta ni kum taanv ram nuhmei de hina ni kum bam sini ho hei struggle hei zuzu swlouna taw ho luai pa hina relax bam kan he twmei ram nga nang MD ni kumna tat kai datmei ta tabui rui nang ta driven swlouna ni hei ta tat kai kan tuang twmei ni kasa kum share lou po. Firstly, MD cham dat kan e thaniu. Laino tuang lam ni he ni. Detail swna cham he ni. Mei tuang hei na ram ma tau, aram khou swna hei cham nimei kummei tuang motivate ni ranvmei tuang nai aram khou a cham luaimei ni, rau dat tim hu ni. Aniu khang patient care khang ni ho. Kadai kha unnecessary treatment kapaeng thang tatmei ni ho. Treatment sw ngammei sina ni. Mei tuang nai. Kummei tuang khou ni contribute. Okay, kumlana, taw sa kamei point sei rap di ha taw, MBBS luaina nang cham da nim tun ta lines azu nai na ki hei medicine choose sum ta hei points. Rang khat re, MBBS luaina tau cham PG ni, amei ta hei tuang specialty khang kai da ni tu ta surgical specialty, medical specialty na nai ni. Ka surgical khang gynae kummei, ortho kummei ni, ENT, ophthal, nang ki medical khang khou na medicine kummei, radiology ni, amei ta dermatology, kum kummei na, even non clinical nai, para clinical ni, test na sw nimei, zai zauhmei ni, kummei tuang microscope kummei khou ramei ta niu, rang khat si biopsy kummei swmei ni, kummei tuang advance ta ho nai twna. Kazo nai ngai ganv de ki khang swna medicine rui kahawmei tuang kumna, wailou twna. Mpeyna kha thuanc ku e kumna, doctor sa doctor ze hen aniu line thay mak gay mak kha ni ni. Tina si kumna insights kumna share loumei khang ta thuanc ku the. Medical officer khat swna kummei tuang young age khou ram gay tha, pass out sw ram kumna sw tangna bammei tu khou mi hei nang tuang dedication, nang tuang commitment, tuang struggles zu paan ta rui ni kumna laa tawna bammei tuang the. Kum bam sini thu one way sa thu, luck tu khou ni, bless tu khou na ni ni. Puipu tuang ram kha niu tuang, niu ta well wishers nunc guay tuang support, prayers paan rui ni khang e tw ni kumna salou ni e. Kalam thu, doctors khat swna kumna luai bam si private khou practice sw kanamei nai de, mission hospital khou swmei, niu tuang previous guest pang doctor nina swmei ganv khou gaymei mission hospital kum khou ni experience ta kumna sw gay na, kummei ki, gayna nang laa tawlouna bam hei ni gay ha ge mi khou hei, puipu tuang role cham ra di hei da ki sai ho special Mother's Day episode swm zang rui nang pui tuang role nang tuang success khou hei ni, adih kam thuk bo twm tak tin kha share lou po. Pui tuang sacrifice so niu kang sw ngam mak ge ni. Bi kathai thang niu tuang, niu thay mang paeng thang niu tuan tuang de. Kumna kaniw ra niu tanzianmei ni. Sacrifice ni hei bam kaniw nzian a love ni, unconditional love ni. Hei guay a, kagi kaniw khatni kalumloumei, thay mang paeng thang kalumlou ni, katiulou. Kum aniu bam chamna timei, ramei ta kachu ta tim ho aniu thay ta tim kan he. Aniu tuang contribution na dai hak de, aniu ra sw ngam, bui so na, priceless ni. Hei tuang, kummei tuang contribution ni, kumna pui tuang every, mei guayna khou de pui tuang contribution na dai na nai na swlou ni. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, selflessly support louna bammei, kalumlouna bammei, Doctor Pouzian pui ta ni ni, mpeyna kha kumna shout out swlou nimei tuang the nang tuang silent struggle, silent tears kaguayna ta ta ho, result gaymei ni successful doctors, not just for the family, not just for aniu tuang village khang ram kha aniu tuang whole town, whole community khang. Kummei doctor aniu rammei na nai da twmei hei gay hakmei nang kla, nang tuang driving force salou kam tei kumna ni, aram khou rui ni kumna treatment gaymei azu aniu na nunc rui kumna doctor sw dana kum bammei hei, aniu tuang generation ni generation chapmei pha kumna proud sw bam tuang he ding ta ni kumna share lou ta nimei tuang the. Kummei tha, taw generalize mei ni kumna salou kan the pui nunc guay tuang contribution ta ni ni kummei khou specific sw dana nang pui tuang qualities gaymei kathumh kummei kumna share lou po, nang ta hei tuang qualities ta ho nang ni look up swmei ni, gay hak ding e twna. Mi hei aniu youth pang hei aniu pui ta mpeyna kha zian e kummei ki kaniw ta personally aniu express swmei rau e na ni kum zangna, khang chance timei swna nang pui kha ni katuang qualities gaymei ta samei guayna kha ni ma share lou po. Reymei khou ho hard working ni, women, taanv bui sana lungcsi tim ho ni. Kaniw thay mang paeng thang, mei tha kaniw ra struggle swloumei ni, kamei struggle swloumei, taanv ranv hak de. Hard working hei kanei dak rui na, sincerity. Just sincere ho sw hak e ni. Truth, nchumh khou swmei ni. Mansei ta mi nam tu makmei, mei tha simei khang sw makmei nai ning e gaymei ni. Hei tuang quality khat tha nai e. Kumna lou twna, khalou nimei ni, mansei khang. Naimei, maengmei lam ra makmei, kage naimei khang ho kumna. Khaloumei tuang, hei tuang quality kathumh na swlou ni. Mpeyna kha thuanc ku the mi hei gay hak kanmei khatni, syan rui liu ngammei qualities kaimei the kumlana. Chumna, pouzianpui tuang qualities ram khe mit ki hei tuang qualities kaimei naina, hei tuang principle khat tat gutmei zaeng rui, na nunc successful swmei makuat pat tuang hei twmei ta aniu tuang audience guay khatni salouna aniu ni, mi tuang gaymei tuang qualities aniu ni practice ngammei kam thu sw bam khou twna ni ma kariatlou nimei tuang the. Kumna mathangmei swna taw hei, aniu tuang district hospital khou ho kumna, aniu tuang experience ni, bui sana tingkum kumna gay hak nga sw mak bam khwan, aniu tuang internship kumna doctors le patient khat tuang relationship ta kumna naina guang tuang di hei na ni. Khou ba, aniu rui na ngaumei khat kummei naimei ganv khou gaymei ho, meicpui ni, meic now swmei ni, kumna gaymei tumei rui na care sw na ning nowmei pang tia, kummei khou, kaniw ho mansei ta khalou khang care sw khang ho first de mit ki kaniw tuang health ta ho mpeyna kha compromise swmei zu naina. Mi khou pui nunc khang tabui health lam khou kummei kum salou ni bo. Pui khang care sam kiu kanu khou ni. Kanu ni bam kan diu, kaganv khang ni bam kan diu ni, ramei kapui kapu khang ni bam kan diu. Care swm ho, kasam kiu baihmei le compare se pui khang rui gay na ni. Hei zaeng ki kaniw tuang health khang ho kaniw rui khatlou da mak tuang ni, si kai kummei ganv na khou ni, sang kummei tatmei sw dat, health check up ho karak rak khou sw pat rana sa ni ni. Mostly meicpui khang stress, anxiety ni, khou rui ching, mei tei even health zam lam khou sw e tha ni, thyroid problem kaniw common sw de. Hei treat sw tim ke ta kaniw thay twmei na ni. Test sw pat tim ke tha ni. Thyroid problem kummei, mei tei even anemia ni, no, pregnancy related, mei tha, ata bu bu tuang tatmei kaniw khou rui ching ni. Mei tuang laina ni tuang azuh kumna nai e. Kaniw ta ni kum, kaniw khang ni care, health care sw o mei tuang advice kum salou ni tuang. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna, nai taw sa bam tuang line mei khou tei, follow up sa damei swna taw, doctors pang ho taw, medicines puni the niw tuang practice guay hei scientifically proven kumna sw kaimei rana hei na ni. Kum khou, ki aniu mansei swna lungctim ho, aniu khang swna ho emotionally support kage nai de ram ka tha aniu tuang pupouc dau tuang tu ni ni kumna practice azuh ni aniu ho practice sw bam azuh ni nai nang mi ki gaymei doctor swna ho kumna against sw ni nai de. Kumna sin ho emotional support ha nang tuang experience lungc khou ni patient khat ta treat swm khou bui adih kam importance nai bo twm ta tin. Equally important de. Tei pu tuang medical treatment tat bam ni ni. Ani pu hei tro ho pu lang ke laina ta ho correct sw ni na ki ni. Emotional support important sw hak de. Lat kaeng gaymei khat ni. Mi tha kumna katiuloumei rammei tha, guay lat guay swlou khou tu ni. Even not just doctors, patient relatives bam kan diu ni. Malak kum gaylou khou tu na kalung, laina gay mak sina hei lungning khou ni, mind, mentally hei tu rana recover ni. Swmei tuang nai hei zaeng khou ni, nowmei patient khang ho equally important de na. Okay, mpeyna kha thuanc ku the. Kumna ta, backgrounds azuh khou rui patient, kumna nang experience guang tuang hei na mi lungc khou ta nang khang emotionally touch sw hak lou kamei ram tha nang kum doctor tuang thau ho treat swmei de hei twmei ram makmei ni, nang khang kumna deep sw hak lou kamei tuang experience na ta kum sa share lou po. Som kiu, hei ho, aniu emotionally ni connect sw hak khang sw nuh mak tuang ni patient khou. Som ho everyday nang patient guay ho kum how bam puni na khang si ma everyday ni kaniw guang pun de. Taniu, Bui sana attach ni sw hak nuh mak tuang ni. Kum tim ho kahaw rey khou rui ni hei ta attach sw mak khang a sw tina. Atau ho ra khat tha de he ki kum tuang ai MD cha mam ganv khou patient 31 years na de. Ki kamei a ra khat tuang OSA na ni. Obstructive sleep apnea na nai. Obesity patient kang nai pune. Kaniw hei patient na frequent admission ni na ni. Frequent admission swna tau CPAP bammei machine khou lou de. Hei khang ta hei ta tii rap na ni. Ki kamei a kumna conscious tau phang phik bam tuang sina kading khou kumna zibri ta da kan de. Rak pat da makmei kummei tuang nai rap na ni. Hei ta kading khou na ra khat e. Heart tuang related khou theimei tuang ni. Ta hei nung ta kano a. Alauna tina just 10 years, 10, 11 years kummei no launa guang da ta da guang da ta da na. Kumna kariu haklou tuang si. Kumloumei ganv ta kapui unexpectedly ni sansina nga kapui ta kan tuang hei nung khou ta hok titna khang tau kum tuang career khou ni bui sana khang titna nungai makmei sana ni ni. Ramhmei ta emotionally lou duhmei ta ni pian makmei tuang hei tuang tho nai. Doctor swm nim tuang specialize swm kha hei mna ramhmei ni emotionally balance sw khang ni mpeyna kha nai pung the twna ni kumna ning the. Mi tuang story share lam khang ta ni thun ku e. Kumna mathangmei swna tau hei nang tau nang tuang first job ba twna khang hei ni lui para first job ni aram khou kumna taanv tau da rap twmei ni nang khang ni gay hak e kumna arammei khang ni privilege gay hakmei kadaw chamei thina ni. Tau doctors azuh posting khou not just medical kha ram khe department azuh khou ram khou posting lou bam sini situation conflict azuh ra guang ti mak nga niw khou mpeyna kha han kaimei naina bammei khou tei ni arammei na rui arammei ta kumna zianna kumna serve lou da bam hei ni gay hak e. Mi lungc khou kabam kabam thelayna meic rui kum ningloumei lungc khou ta mi tuang issue e ho hei ram khou gay ma hei tuang issue hei ram khou gay ma na kumna nai bam khang gay na ning e. Kumna nang tuang experience rung khou arammei khou swna tabui tuang leina kum ta guang gay mai bo. Kumna hei tuang leina guang bam ta hei khou rui bam puni twmei correction sw nuhmei tuang advice kummei ni na tuang share lou. Aram khou gaymei swna ho ni dyslipidemia ni, cholesterol ni bam kandiu ni, mei ta tuang triglyceride ni bam kandiu ni, hei tuang problem ni gay e dyslipidemia ra ni. Hei aniu diabetes kaniw kang ni gay e ni, hei guay aniu soi ta lifestyle khou ni nai de. Tu hei na ma, aniu ta tumei ni, atuang, atuang bui sana aniu tuang eating habits khou ni nai de. Sam kiu, thau simei kummei tu gaymei ni, hotel kummei cho zang ta ni, kummei tuang khou ching, mei tuang khou ni na ning e, almost every patient na tau ho nai na hei tuang na de. Ata dyslipidemia ra ni. Hei zaeng khou na, ki hei kum bo ti hei very important tu. Ata ho ram su tumei ki like 20, 30 years tang heart attack kummei, mei ta even stroke ni, kum kummei tuang complication nai gayna, hei khang ta, hei tuang important sw na, salou ni, common swmei young patient bammei na nai gayna ni. Hei khang sw ni ta physical activity swmei tu tuang ni, tumei tu khou gaymei puat ni, thau ni gaymei tumei tu tuang ni. Hei na ram ma exercise kummei sw ni, nuai mai ta weight reduction sw ni, hei gaymei ka tha pu, kumna medication ni tii puni ni. Okay, mpeyna kha thun ku e. Mi ta common swmei sw ni kumna share lou kan the mi khou. Particularly youth na, aniu youth nunc ha, aniu tuang unhealthy habits azuh nai na ni. Mi khou hei tabui kummei ta na observe sw patloumei nai bo khatni tabui thiak sw tha overcome sw nuh ni bo twmei ta ni youth pang ni kum sa share lou bo. Youth khang ho problem ho gay hak de da. Aniu youth sw tim ho ni. Mostly zip mei tuang problem khou rui ching ni. Zip mei, zip chui zan zip khe ni. Kanei dak rui na, ata tumei tuang khou he, tumei ganv tum khe, rammei tu tha ho, even bui sana. Simei ni, tham kiu, gay makmei puat ra tu gay he. Kathumh dak rui na, stress, anxiety ni, ata tuang zuk khou ho. Kummei tuang ra ching na, kumna nai gay he. Hei guay, correct, kaniw ra, meic ro karam ma ni. Ata, correct sw tamei to khou ni na. Kakhou rui nai he, doctor rui pai ma. Okay. Mpeyna kha thun ku e, kumna aniu ta tuna bammei pang ni he, kasak rui na, nisa kummei tum ta ni ning e mei ki aniu tuang Tau sa kam kumna oily swmei puat ram kum pang ni ni, junk food pang kummei ni khang he tang excessive gadget use swmei kummei ni, mei hei kara kara na kiri hom guayna kumna check sw kai din na khang hei sa bam pui ni de ni. Kumna mpeyna kha thuanc ku e mi tuang point si kumna share loumei khang ta. Question kumna khat thalou da nimei ruina tau hei aspiring, tau health line khou tat nina bam gaymei guayna khang tina kha guide swlou khat tu pu ni. Tau aniu ni thai tho, tha pari tho MBBS ta nuh he twmei tuang ta ho naina bam the kummei tiki mi tang ta bui nai bo ram ge tha bui branch na ni kumna gaymei khou ta ni bui bui pursue sw nuh bo twmei ta kasa kumna guide swlou po. Doctor line khou cho. 11 le 12 science lou, physics, chemistry, biology lou na sw ni he. Kumna poran ne ta first attempt kani easily pang pat kani de. Hei luai na MBBS cham kai de ta nang after MBBS nang any subject ni nang nai he. Som ho nang sipai sw ni ta ni sipai ta nuh de de. Sipai ta na officer sw ni de ni. Railway kum khou tan ni ta ni tan nuh de ni. Mei ta district khou nang ba ram kaniw khou bam ni bam nuh he. Mei ta private tuang clinic ni, private khou tan tan ne ta ni tan nuh he ni. Hei zaeng khou so many opportunities, tan tuang lam ho lung gay neng e. Second khou na line som ta ho close so kan ni ta. Like medical speciality, surgical speciality ni, hei khou divide swna sub line, subject hei nganv nai ni. Hei tuang thai lou na ta dap ni. Oh, okay. Kumna tau hei saloumei kumna nang tau hei very young age khou kumna PG hei ni luai hei nang ho direct straight ni, straight kum cham kumei ni la ni mi khou hei nang khang swna kum cham kulouna nang ta kum phungc rap twmei gay ni kumna kasa MBBS luaina na experience gaylou da tang khou PG kum cham ta datmei gay e ni arammei tuang doctors pang na ni aniu tuang community khou ho. Kumna tau kana nunc katau nai bam si PG cham ta da bam kani nai na ni mi khou tabui ta nang ho prefer sw bo, advisable swmei ni. Ngammei tu e ta ho first hei ta sw dap mak ni, som ke tuan tuan mak nga. PG a cham rai o na swlou ni e. Som ho na cham dapmei ganv khou nang physical, emotional hei compulsory trauma chammei guay nai puni ni. Zaeng khou na nang ni tan bammei khang strength nai bammei ni, rammei ta any problem naimei ganv khou face ni sw nuhmei tuang ganv khou chammei tu rana gay puni na advice lou ni. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna tau nang tau PG ram the MD luaimei ni kumna kauh simei di hina ni. Nang kumna tau luailouna bam the. Kum bam sini na ho, kanganv ho mak khe ni study sw mak ho, higher, higher kum sw khang na, hei kum zarna. Any future further study sw khang sw bam ta ni, kumna tabui future plan nai bam tu sw ho, like 5 years down the line kum kha. Exactly. So, plan ho nai nai de. DM sw kai da khang ki ni. Tau swna, tau swna ho. Lairik chammei, cham saeng lang hei na. Kuay khou guang a chill. Okay. Tau, hei tuang health sector khou a, aniu chammei khou ni mpeyna kha sacrifice sw kan hina ni, ryanram na rungmei social activities ni gaymei ni cut off sw khang hei ni, kai khou family time, friends, mei guay ni kumna sacrifice sw kanganvna nai kan the. Hei tu ru khou, nang tuang profession swna join sw dam ganv khou ni sacrifice, over sacrifice na ni, nang tuang sleep schedule hei kumna kaguayna hei sacrifice um sw dap ni de. Mi khou any regrets hei tuang career pursue sw kha? Regrets mei ka da. Regrets naimei som kiu chammei ganv ta ni. Hei ganv tu decision ai hei chammei a, hei line tanmei ai lo suai lan hei nimei dauk swm ganv ai ki. Otherwise, tau ho regret swmei tuang mei ka. Okay. Mi tu profession ha challenging swmei cham ta, aniu khang satisfaction ni kumna rewarding ni kumna sw dat na khang hei na lwm e. Kumna nang tuang comfort khou ta rui ta patlouna aniu tuang society khang ni kumna talou ni the na lungning kumna gayna, lungning sing rui talou nina bammei khang ta ni ni mpeyna kha thuanc ku e kumna, aniu tuang hei backbite swmei ram mei tiki, hospital kummei pang khou aniu tatmei ganv khou kadai swna government khou tatmei ganv khou sa gay dina doctors ni, nurses ni, customers relation, patient relation gay makmei kummei ni khou very kind hearted, very humble kumlana, lungning sing tuang rui talou nimei, khatni hard working pui ruina makuanloumei na ruina ni, ni mansei nunc ta sim rui sw da nimei kha ni, kumna zauclouna mpeyna kha neihla the twmei ta ni kumna express kumna swlou da nim tuang the. Aniu youth pang exam taw hei NEET kummei prepare swna bammei ramh ka tha first year of MBBS kumna takaina bammei pang kummei khou ni nang ruina bui advice salou ni bo ramh ka tha, kaniw kum ta gu re tho kummei nang ni gut khou ta thaylou makmei gut tang khou experience da khou thaymei kummei ni bam e ni kasa kaniw khang ni motivate sw zutna kumna salou bo. Ramh guayna ra easy swna lou taw tum hei ni tam ni ra first khou accept swmei tu hei sincere swna larik po khang karam ranna karam khang ni atau ho mei guayna everyone same resource online coaching lou mak nganv e online khou nganvna nang ningting e tha ni tuang phang taw ngam dina phumei thiak kaniw thay ngammei tw tha ni hei nai bi zaeng khou na sincere swna larik karam ranna karam khang ni so hei swmei kak khou struggle ho definitely nang problems ni kai nganvna riu puni ki hei ta ra khat swm nga hei ta rana nang ta hei bui swna block nailou mak nga nang tuang dreams ta achieve sw khang hei ta blocks nailou mak nga ni ta karam ranna karam ona swlou ni e kumna definitely nang niw ra kahawmna sincere sw e tha definitely niw ra kahawm ta kaguang tang puni de. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna nang taw hei aram district hospital khou kumna taanv dana aniu mansei pang ta kumna serve sw taw dana bammei hei ni ni nang bui express swlou ni bo twmei. Aniu ramhmei kang khang aniu ramhmei kang ho lung ni lung gaymei ni lung gaymei ni nai de ki gaymei ra lung simei e ni kumna serve swlou ni de aniu khang aniu ra ngammei kam ho tuang best level khou ni thayloumei ta knowledge gain swlou mak kumna serve sw de ni. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna taw hei question kasa kumna quick question kasa kumna thanlou ni e ni. Kumna mi khou hei talou po ho one word or one line ni kumna salou ni he. What's something your mother says repeatedly that you used to ignore but now understand? Zip thau ho. Okay. If your mother describes you in three words, what do you think she would say? Hardworking. Kanei khou khaeng thaymei ni. Thumhmei khou lat piu mu. Piumei ni, piu makmei. Piu makmei ni. Piu makmei na na. Hardworking a sw ki lat piu makmei. Sometimes ni. You know, if you could pause the time and relive one moment with your mother, which moment would it be? Ringhan de ki, ai, rang khat puni. Rang khat MBBS tho patmei khan ta ni hei nung ta rui rang khat khou ni. Okay. Tea or coffee during study? Coffee. MBBS or PG, which is harder? PG, definitely. One words to describe your MD life. Trauma. Most used app during PG. WhatsApp. One food you survive on during duty days. Tea and samosa. Okay. One medical term you secretly hate. Patient collapse. Okay. Mi ta, your guilty pleasure. Your guilty pleasure. Apps access swna sinmei ni. Okay. Excess use of social media twna khou ni. Excess use of social media. Okay. So, favorite stress relief activity after duty? Sleep. One habit MD life gave you permanently. One habit. To sleep whenever we can. Okay. Kum ta ward round or emergency duty? Atuang baihmei khou e ta ai emergency bam ni mei ke baihmei nai ning ni. Ki atuang subject khou e ta ai bam ni de. Oh, okay. One thing juniors should know before entering MD. Before entering MD. Be prepared. Okay. Which is harder, treating patient or replying to family free consultation calls? Kanei nai khang problem nai ga. Okay. Dream travel destination after finally getting free time. Switzerland ni, ram ta Japan khou. Okay. Your ideal women. Particular character na mak ta. Asam kiu, hei nai ni hei mei ni. Definitely aki sincerity khatni ai le compatible swmei ni. Hei the most important. Okay. Wish nang khang tii guangloumei ta ni. Kumna directly pa palou ni he kalam ho. Special sw hakmei wish swm za rui na. Ai rui na, rok la tun rui explain sw din za ta simei za rui kumna pa palou ni he ni. We are all very, very proud of him and we appreciate him, that we hope he continues to do his work with dedication, kindness, and sincerity. We truly wish for him to keep growing and continue to live and work for God's glory. Kumna special sw hakmei sa rui special wish gom kha tabui nang response la ni bo. Chun ku. Tuang guest blush tha zai ni. Nai tuang lui kai zai mei sina, sai tuang special episode em pui nunc khang swm zang rui na. Pui nunc aniu khang tirelessly talouna khatni aniu ta makuatlouna bammei pui nunc guay khang tabui tuang, as a doctor tuang perspective khou ni nuh he, as a son tuang perspective khou ni nuh he ni, mabui message tiilou ni bo. Happy Mother's Day, pui guay ta salou ni e. Pui guay rui kalumloumei khatni nangniw tuang sacrifice azu khatni nzianmei love ni, unconditional love nuh guay khou rammei tam guay guayna khou tiilou tammei khang ra thaylou mak bam nuh e. Kummei ki definitely tingmik khat thu katuang result ta thay pat puni de kumna. Meic guayna health conscious na bam khou. Mpeyna kha thuanc ku the kumna Doctor Pouzian rui na ni, tuang personal, professional khatni thuk kunna pui tuang role hei mpeyna kha adih kam thuk cho, na nunc khatni ganv na nunc tuang panty khou ni, twmei tuang personal experience khou kumna rachuina raloumei khang ta ni thuanc ku e. Kumna asai nthuk nga aniu Mother's Day pui nunc ta chakhwang swloumei tuang tingmik swna, aniu sai observe swlouna bam khou, mi khou zauclouna bam gaymei pui nunc kaguay khatni pui tuang figure ram ta pui tuang responsibility laalouna bam a bam gaymei kaguayna ta ni kaluaina Voices Unveiled team biak tin rui Happy Mother's Day twna kumna salou ni e. Nangniw rui tatmei, phumei, karamhmei kaguayna khatni Ravguangc tuang mbumei suaihiam naimei nunc sw kan ni tho twna kumna salouna sai tuang interaction zauclouna bam gaymei kaguayna ta ni thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu mi khou rui ngalou the, next khou rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.